Deli Derfel. Sorry, sgynny ni'n bacon. Gymwch chi fechdan sausage? Oedd noson cyntaf curry a canu ddoe, yn syniad i wrth gwrs. Ti'n gwybod dwi wastad i joio curry, a dwi wastad i joio canu, a mae'r ddau yn dechrau fo cy. Felly pam ddim cyfuno'r ddau a wneud noson ohoni, dy geid i well, de. A pwy ddim yn canu? Fi. Yn amlwg mae rhan fwyaf o ngyrfa fel cantor proffesiynol wedi bod ar y social sydd yn hyn, y cyfryngau cymdeithasol. Ond i'n meddwl mae hyn yn rhoi cyfle i fi ehangu'n hun a hefyd cael rhoi rhywbeth rili arbennig nôl i'r gymuned. Tiw'r harbwr ddiogel yn canol storm. Tiw'r breichau cadar yn cadw rhan o'n. O'n hadw i'r hagon. Oedd ym noson yn un clwyddiannus? Ti'n gwybod gathon ni griw bach i fewn? Do, ond oedd nhw'n gorau gadael yn eitha cynnar yn anffodus. Wbeth am dal bys adam iddyn nhw. Sy'n od, cos o'n i'n meddwl bod nhw'n byw'n dren hyn. Ond ti'n meddwl mae pobl yn gallu bod yn ddiog, dwi'n ddiam ma'n di. Felly, a fydd na ail noson? O, bydd. Bydd, definite i chdi. Dwi'n meddwl eilla sa'n i'n di wneud o ar yw noson arall neu beth. Ta'i di bod loads prysurach. Rhwng chdi a fi, of cyrineithiwr eitha shit. Handiwork mam. Ti'n bod yna'n deud yn byd wrth i, cos swn i beth eisiau brifeithio i'n mladda hi. Dim dyna'r fath o berson ydw i, ond dwi eitha sicr na, illa dyna. Pan oedd nhw'n gadael fy hun? O, sori. Ffôn i mynd. Typical yn un o'n ffilmio, de. Ei, iawn, lad! Ia, ia. Ia, dwi'n mynd, ia. Sori, ia. Ia, ta. Reit, mam, dwi'n gorfod mynd, dwan, oce? O, ti'n meddwl ddifri. O, gwranda, dwi'n angen y grif mae gen ti heddiw. O, please, Derfel, di'r ffôn am di stopio canis di. Gwranda, dwi'n celeb Cymraeg, gwan, mae pob eisiau nabod i. If I've got to go, I've got to go. Dau funud, please. Iawn, ta, dos di, anghofio amdana fi. Wow, gys i dau Yankee cael dylech chi erdyd ben blwydd pan ti'n siarad fel efo fi, wan. Oce, oce, go on, Derfel, dos. Na, ti'n gwybod be? Dwi'n mynd heiddi cael yn siarad efo fel a. Dwi'n gwybod beth di hyn go iawn. Ti'n jealous. Ti'n jealous bod fi di actually mynd a neud beth efo'n ngyrfa canu. Dyna beth di'n de? Canu ti'n galw fo, ia? Beth di sti, wan? Dyda feto. Mae sy'n cwlach di, beth di sti? Canu, ti'n galw, ia canu, swn i'n galw fo. O, ti'n fwy, mae hynna di brifo fi, myw. O, sori, yr i'n meddwl o. Ti'n mynd sori? Ti'n mynd sori o gwbl? Ti'n gwybod be? Dwi'n mynd â hein efo fi, da. Dwi'n mynd. Dwi'n mynd o yma, cyd i fanage o heb dda fi li. Iawn, dos ta. O, dos, ia. Good luck. Ti'n mynd i manage o pus o'i bwcad heb dda fi. Paid a pwysio fi, Wanda, fel. O, paid a pwysio fi. Dwi'n warnio chdi. Ti'n be? Na, anghofio chdi. Dwi'n warnio chdi, wan. O, dwi'n warnio, be'n neud di? Joc, di hyn. Ia? Sorry am hynna. Be gan neud i chi? Ti ar y fam yn cwmpo mas yn aml? Cwmpo mas? Ffrio. Dwi'n sori bod chi'n gorfod gweld hynna. Ti'n meddwl, da ni gyd yn human, da ni gyd yn fan flawed. Ie, yeah, mae fy mam efo problem efo'i thymar. Ti'n meddwl, weithiau allan yn unlla fatha heddiw. Ond dwi'n meddwl, cos bod fi wedi tyfu fyny gweld hynna, nes i gaddo yn hyn, swn i byth yn troi fyny'r person yna. O dyna pam bod fi'n berson mor hardworking a positif. Reit, da ni'n gorfod stopio fa ma'n anffodus. Pam, ble ti'n mynd? Mae hyn byddai'n ei galw'n y busnes yn discreet transaction. Oh, dwi'n nerfus, fyd, di? Sa'ch ddim yn meddwl chwaith, cos dwi wedi hen arfer cyfarfod dynion diarth mewn leibaidd. A mae'n stopio ffilmio fama, ia? Please. Diolch. Ei, iawn, cont. Ti, sy'n fai, fyd? Dwi'n gwych, dis ages. Ti'n mael bob dim, ti'n mael bob dim. Stawn trod. Ei, nyt, ia, ei, ti'n mael fodda chdi'n fet. Siawn ys ti ddys. Dawn ys ti ddys, ei, fel, ti'n licio nhw dweud, fel, ti'n licio nhw'r ffocis glyfa. Ei, gwrando o'n lad, ei, gwrando o'n. Dwi'n mael ddigio'n di? Ie. Dwi'n mael ddigio'n di? Ie, ie. Deal done, ie. Ei, ei, ei.
Ei, ti'n meddwl bwysig bod yn ofalus di, mae Covid al gwmpas. Pobl meddwl bod o drosodd ond i ddim, sdi. Ai, ddil. Ei, cofio fi at mam chdi, dwi'n di gweld i'r ages, iawn. Ai. Cofio fi ati, iawn. Ti'n meddwl fel net? Ie, no worries. O, nice one. Ti'n meddwl bod mam fi? Oh my god, can help. Dwi'n teimlo dwi eisiau cachu'n hyn, sdi. Dwi'n siŵr os na'n nerfus ta cyrru'n eithyr di, actually. Be sy'n y bag? Dim yn fama, na. Ti'n meddwl mae'n cael fan i dal yn mynd. Tro dweithio ddo'n mynd fel ma o'n i 13 ac eisiau copstan yn dwy'n frozen leg like of lambs o farm foods. Mae'n ffynnu beth ti'n neud pan ti'n ifanc yn di. Ti'n gwybod hwnna? Ffucking hell, mae cops yn dod. Nithwch fi'n ôl yn caffi, iawn. Na'i weld chi'n ôl yn caffi. Gwan, oh shit, dim ffordd ma. Na'i weld chi'n ôl yn caffi, ia. Fuck, dead, dwi'n mynd ôl i jail eto, ia. Dwi'n gwneud laff, dwi'n gwneud. Jesus, dwi'n gwneud. Na, dwi'n iawn. Dwi'n dda, ffeith poeni. Jesus. Oh, god, mae hwn yn dod o'n. Na, dwi'n gweld yn byd. Oh my god, bloody hell. O, dwi allan o wynt. Jesus Christ. O, dwi'n ei llaf am banna, dwi'n. O, mae lyngdi ar dan. Oh, reit. Oh, calm down. Pawb a'i beth, de. Ond dwi'n methu ddiodd ar pethau papur na maen nhw'n rhoi allan wans, di. Da ni'n gyd efo'n gwendid, da. Sensitif teeth di'n rei un anffodus. Fucking stros! Sheila! Esti o, mae'n gadael fi am ben yn hyn yn ôl fucking stros! Reit, ti'n gwybod bod ydy papur yn rhoi anxiety fi da'n di cael sgwrs yma blaen, do? Dwi di cael llon pol Dwi'n meddwl fel teulu sa'n ein gwerthorogi ein prifratrwydd yn ystod cyfnod yma. Dwi'n bach o privacy, please. Dach chi'n mynd o gadael? Please. Diolch. Just dorwch y closed sign ar y drws sa'n ein gwerthorogi. Hynna. Diolch. Diolch. Sheila?